American aphan reserve nangji pupe, Chinese aphan reserve nangji pu ke pupe lake. Un-elo lake. Adet amatsi India adet pinak ke lake. Indian atum aphan ke. Son thakthak si Sixth Schedule area ke lake itum hill tribe atum aphan pu ke di. Ba non ke Boro atum aphan ta me he, athema alanglitum aphan ta chethan lisa pidetlo apot. Labang le ason kaprek alam lo. Laso alam. Anke hala kachetok along ke 244A government atum chingki tame pu pupo pu. La anat ke thangta kali lake. Chingki tame kali. ASDC ta 1996 aningkan pen ke lalok si chingkilo bo. Di. Lalok si chingkilo. Lapen JACAS tripartite talks ta lalok si chingkidamlo, netum batai phlilo ne, batai pholo ne, netum chingkidam. Formal talks dak di, Diphu ta dolo, Guwahati ta dolo, lapen Delhi lok si batai kethom netum. Lake Sixth Schedule Article 244A alam lok si chingkilo hadak ta. Lasi lake akimi alam kali lake. Lake non election nangkedolo, lasi BJP la Karbi Anglong a BJP atum dei lata. Karbi Anglong a BJP atum kaningje athai thangta avedet. Karbi atum aphan, Inglong aso atum aphan kapachobeiji hedi. Thangta athil chelongledet. Lasi kapachobeiji aphan si lake keklem chot dana. Si pulo. Hemprek aphuthak, Article 244A aphuthak ke chingki si chingki kelo pu-an si peklardak hangjanglo. Central government pen. Central government pen ke. Lasi central government pen jongsi Article 244A hemprek aphuthak chingki kelo pulo tangte akaprek kopilo dolang ke? Akaprek ke lake Sixth Schedule aphuthak anvetlo. Anke Sixth Schedule aphuthak lo pulo tangte netum kachini ateng, parnisi kachingvai along kachini ateng pulo tangte haladak ke Mohet sir ta pulo. Alanglitum kamatha ke ladak ke non kedobom a population halaso statistics aphai lakha si kelangdam. Ha i aphrang pen nangkecheng pen chelang amde. Non komatsi aphai ke-ong ma halasi kelang. Laso ateng pensi kaningje abang ke seat ni pu non athak si kaningje chot. Lata arlo ke ko-an a-seat ni chini ne, ko-an anghoi ne chini. Non athak si Nijang Karbi Anglong lapen pu Nihang Karbi Anglong ke seat isi isi ke akaprek. Mate Inglong aso kalidet atum aphan abang ke a-seat rai pinangji pusi kaningje. Electoral roll alam lele pinlang. Voter list alam lele lang. Sita a-seat abang ke rai pinangji pusi kipu. Lasi hala pu kelang amde pinlang. Lasi, la seat ni ke rai pidetpo pulo tangte hala ke ilitum ke non ephrang ta alanglitum ke aphai batpikji lang apotsi alanglitum aphan non ephrang ta latum aphan pime pu atovar kangpu ke kechenglo. Pulo tangte laso a-Sixth Schedule alongsi nangle thulilo, ladak si ako jakong nangpabop nangkechenglilo. Alam abang ke ilitum ke phurkimo pen ta charlile lang non anta. Charlile lang, chokchedetlo, lason ke itum virdetji pu ke asap ta kachematha avelang. Abatai tin ta hemprek pusi kehang. Sita hemprek pu klem klem pen ningkan 10 ningkan 15 itum ivi phik chepabupo mo sorkar pen kachetokji ahut abang ke haladak ke Sixth Schedule alongsi otdamlepo, ladak abang ke pangduk thumuchot si nangklemlepo. Neli karjiji pu abang ke MoU chetoklo. MoU chetokdet pen halaso kachepindak abang ke hemprek si vandet atenglo. Muthe amen ir-e pu-anvetlo pu. Ante pini arni itum hemprek hanghe ma ante Karbi rat atum. Laso aphi vangthulo MoS ta itum chetokdetlo. Hemprek pen ke chete bokpiklo, kengkam isivetlo pusi so ta itum te ningjelo ke di. Ante halaso MoS chetokdet pen pini arni itum hemprek hanghedetlo ma. Te pini arni ta vangpo, sorkar pen lamno chetoklepo, hemprek kali akaprek si chetoklepo. Ante la chetokdet aphi ke itum hemprek chehanghelo ma ante. Lasi mo aphi ta chehang jokji, chehang vekji pulo tangte, pi apot ante pini itum dak hemprek aphuthak kachetok, chetokte pulo itum chesong dut arjap thiphedet ke ante. Neli pudakji jongsi pini laso lamdon kachetok atum jongsi hemprek aphuthak tokling arjap thipthip pulo tangte non kevangji ove, nelitum ove pen kevangji ove atum anta hemprek aphuthak ke avi aphi ke bujokji lake. Klardak alamlo lake. Lasi itum kachesong pulo ke ante. Sorkar ason nangkroikredet pu kaningje ke lake hala ke neli puji abang ke kachesong aning angthin kavedet atum si lason ke ningjeji. Na bang nangpasungdetji, bang nangkroikredetji pu ke lake kachesong aningthin kali. Subhash Chandra Bose ta pulo, "Freedom is not given, it is taken." Ilitum ke kachesong pulo tangte lake ilitum chuthi nangkokpo. Itum aphan nangpapidetji aphan abang ke lason atomon si van nangkokpo. Chingkidamlo, bang nangkroikredetlo, bang kekroi alinglo pulo tangte lake hala ke kachesong kali lake, kachorek hala ke. Ilitum ke non ke kachorek kali, kachesong. Lasi non Lamdon kachetokji atum anta alanglitum det puke chematha nangne. Hemprek nangpipedet pulo tangte dak Karbi Anglong atum bonta larphit nang. Dak ilitum kopima keklem thek itum chingrumpet pen abangke itum klem nang chesong nang. Ephong chesong mat nang, lake itum non ephrang kevangji ove atum aphanta ilitum si dak ke raikom nangpo pusi neli ahin pen abangke lamthe ningje nangkokpo.